Die Krottebacher, de Wagner-Zyklus vun Hanns Glückstein. In dem schäne Krottebach in de Palz do hinne is fer Kunschtverständnis als ebbes Feines zu finne. Kerzlich is de Lohengrin mo in Vorbereitung. Gerbers Maat, die Elsa, singt mit Klavierbegleitung. Un de Lohengrin, bitterbees, mit me Umleckkrache, losst sich in re Kinnerschees schnellstens heemwärts trache. Es spielt de Metzger Schinkefett mit de Witwe Nolde, in me Kichevorhangskleed Christian un Isolde. Bäckermeeschter Wasserweg spielt bei Gasbelichtung mit me alte Schutzmannshelm un re Sturzblechrischtung. S tut sei Tochter mit Karmin sich ihr Gsicht verschmiere, mit re Pappedeckelblus spielt se die Walküre. Adam mit de Scheppebää, mit gerissene Finger, Peter mit dem Griewehals sin die Meischtersinger. S Rheigold is uf Packpapier schä brosiert un gstriche, während in me Puddelfass als die Nixe ligge. Es muss de Schneider Spelleloch mit de falsche Wade in de Kuh ihrem Dracheblut sich als Siegfried bade. Un de Held, der steckt sich dann, währenddem werd gsunge, in sei Nas de Messingring vun de Siwelunge. Bei Isoldens Liebestod heilen all die Kinner. Un bei Getterdämmerung platzt de Gaszylinner. Mit 2 Zentner Schlachtgewicht spielt die Köchin Zenda, trotz de Iwwerwindungsfieß, Richard Wagners Senta. An de Fieß zwee Flickelcher, grad wie en Kalenner, macht de Auguscht de verhext fliegend Niederlänner. S waren all minanner baff bei denne schäne Sache, wie Harmonika un Fleet Wagner-Musik mache. Wie de Pilgerchor ertönt, tun se fascht verdopse, beim geringschte Luftzug schun die Kulisse hopsen. Schä gebenselt sin die Bääm un die fei Veräschtung. Fer die Wartburg nemmen se Müllers Kall sei Feschtung. S tut de Kunschtsinn Krottebachs himmelhoch jetzt hewe. Des hätt Wagners Richard a misse noch erlewe.